opportunity to be our champion. Talk about those final moments for the เว้น Gamers ครับ Origin ในเกม team. ที่ Not only are you in a 1v1 with Imperial How, who can win the tournament with just a Peacekeeper shot or two, but you also save your tournament life, save the tournament life of the entire lobby, and now you're on match point. The epitome of clutch. It really is. Here, but look at this. ที่ I ครับ Succubus and เจอ Impact เจอกับ already Succubus fighting ครับ each other. Star Wraith is going to be an easy removal here. Third impact though, still dealing with the skirmish here. Maybe find somebody on the backside of that truck. Actually opening trade. Feldern gonna go ahead and eat himself a shot. Only a Mozambique in hand, and I think that's the first time you and I on the main stage have seen a player with แม่งมองโคตรยากเลย only นะ a ไอ้สกิน Mozambique, เนี่ย and that's an unlucky ใช้กัน set ทำ of ไมวะ circumstances. Crit now. เราแต่ยิงง่าย Spanish player trying to stay alive on the bottom. All he has is Mady. Mady will go down though, so it's all แล้ว crit. ซักคิวไบครับเหลือคน Trying เดียว to ฮะ stay alive, จะ flies ทำยังไง in ฮะ with the havoc. Does แล้ว get that ได้มา knock, 1 คนครับ but you can bet แต่ that they're ว่า gonna ก็ fly in. โดนทีไอเก็บไปฮะสำหรับซักคิวบัตครับออกจากเกมไปครับ Quick there, but they still may have an opportunity อั as นดับ long as those 20 8 teams are denied a championship. ซักคิวบัตไม่ Or น่า champion จะ ban ได้ off. ขึ้นแล้วฮะ Excuse me here, Rogue though, a team within those parameters, and ส่วน Rogue again, ยังคงใจ one of เย็ the นอยู่ more ครับ successful teams on just today's performances. But once they start out, I would say the first half of our finals pretty hot for the most part. But I did feel like maybe the past couple of games something's kind of gone awry on their plans. They have made it here to match point. และจีทูครับ Spent the เกาะ past ฟ้า few games กัน on it. 3 คน Look at this. G2, normally when we get to this I was gonna position, say- there's a TSM there. And not only that, but normally when we get to G2, they've got 3 white armors in this game so far as well. So G2's like, this is our game. We've got more than white armor, Bravo. if we just look at this game and compared to G2's performance in the final so far with 2 wins, there's definitely G2 something to be said พยายามมองหาครับ about the fact that ว่ามีคนหรือ they've เปล่า had แถวนี้ since those 2 wins, they've really been on white armor since then. So we could see a promising performance from them. Fly Fly Quest, but Quest now ครับ looking at เก็บ Misfit ฮะ Penta as well. Nox going ขอ down, ไปเป็น down เพนด้า on ครับ Misfits. เกม Misfit More bad luck เขาย้ายกล้องมาดีนะ for Misfits as Lucido will get a limb there, and Penta แล้ว might Lucido continue to push เก็บออก things จากเกม also ครับ coming in again Penta as กับ they move T7 ฮะ across the map south-southeast. Yeah, and I feel like the Misfits' fate that they've felt so far within ต้น this เกม bracket, ส่วนใหญ่ที่ within เขา our จะเก็บ final กัน here. นี่ Oh man, a legendary flatline there. But I feel like their fate and the lack of success that they've seen is just byproduct of some of the kind of ส่วน squirreling ใหญ่ around จะ that they've เป็น been able to do in some of the ลอง past โบหรือ lobbies, and เป็ how น just ปืน this ที่ is a no business. ยิงไกลได้นะครับ These ใน top ต้นเกม 20 do not have any mercy และนา over วี any ครับ of these squads. กำลั But ง here we บิน glance เข้า at บัง Navi เกอร์อย่าง again, นี้ one of จะ the เจอ biggest ใครหรือ opener เป in ล่า our final transitioning from airbase now as they find themselves into bunker. Making that motion there through that jump tower. และ NRG ครับ in a bad กำลัง place. ชุบ It's SU just อยู่ครับ Dizzy left with more. แล้ว Now ดิซ only ซี่โดนอีก Penta แล้ on the backside ว of those shots. ต้องทิ้งเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้เอจูหายไปฮะแล้วมอแล้วดิซี่ก็หายครับโดนเพน And ท่า now it's เก็บ gonna ไป be up ครับ to Diz. That's just a scene I feel like we see NRG far too ไม่น่า often จะ here ได้ for ขึ้นอัน NRG. ดับมา Two ครับ members dying and น่าจะ Dizzy อยู่ข้าง grappling ล่าง away ชั้น to แบ try บ and นั้ be น able to ต่อ res ไป him. That's not like me going, Dizzy, what are you น่า doing? เสีย As ดาย much ครับ as it's just something แล้ว for ตรงนี้ NRG มี is ลบ not มารออยู่ cohesive. It's ฮะ tough to tell exactly what it is. I think we've seen a lot of เอ plays, วีพี especially เก็บ some late ที game ไอออก plays. ไปครับแสดงว่า MVP น่าอยู่แถว Towards เวทแลนด์นะ yesterday, แล้ว where we โล saw ก them ฮะ stay alive, but เจอ trouble for ตี้ Rogue รอ and อยู่ตรงนี้ครับ Sweet. กับเซนติเนลครับ That's coming from the hand of the Sentinels. Big Sentinel victory here. เอา The โล Sentinels ฮัสเกอร์ can ออกเลย wipe ครับ out one of our teams in match point. Sentinels need แล้ว as แต much ก as they พ่าย can นะฮะ possibly จังหวะ get นี้ here. We see I believe that Sweet Dreams dropping that portal, or at least the Wraith player here for ดิสเมามิสฟิตเฮล Rogue, ฟอ as ร์ they ครับ managed to be able to get out, and it seems like Sentinels was comfortable with just that one kill. But back Misfit to เหลือเพียงแค่ Misfits คน trying เดียว to ครั do บ this desperation ตรงห play น้าบั here งเกอร์อย่าง and ยิ่ just ง keep หลายคนเหลื themselves อเกิน alive. มี It's หลาย gonna ตี be เหลือเกิน loose. ฮะ And this has been a tough final for Misfits, still sitting เปิด in ดัสโปก็ 19th. อยู่ตรงริเวอร์ครับแต่อยู่ตรงทาง Now ฝั่ง checking ของ in once ทางเข้า again มา with เก็ต Virtus Pro, a team that you've admired quite a bit this weekend, Dread, but their finals performance, การบิดครับเอาคิก surprisingly, ออก if you บท look at ทีม the ฮะ rest of the weekend, has not yet netted them Yeah. the results, the 50 points they need to be on match point. And Thank you you. know, I How do you heard see that? from a couple of the players that some of the strategy from Virtus Pro is looking for success on those last couple of circles and making sure their loot is always dominant for the final couple of battles, and that's where they netted some of their success. And I can't but feel like they aren't getting those same kills that they might be used to. Maybe that is a bit of the breaking point. Penta in trouble here. They're going to force to slow it down. เพื่อนวางจุดไว้ให้เราครับ Moose will go down off screen. ท่านเอสครับ Meds and shields coming here for Penta, because they are one of the many teams on match point. G2, as we said, in a much better armor NRG circumstance than we are used to, as they will hold เจ๋ง down ในพับบิกนะฮะ this high แต่ ground. And พ they อ have มา now เจ eyes อใน onto คอมเพล connector, ทีฟ eyes onto containment, also ระดับ watching their นี้ back in ก็ bunker.
มีปัญหาเหมือนกัน Once again, this is the first time we've seen teams need to play like this หลายๆอย่างนะครับ and prioritize certain things, namely the win only for your match point. Rogue is able to find a way to get Huskers back to life. แต่ฮัสเกอร์กลับเข้าเกมอีกครั้งครับ No portal available to get an easy escape. We'll see if anybody decides the pressure, as this is rather center weighted over that map, just on the outskirts here of that Pathfinder reveal. แกมบิดอยู่ใต้เท้าของลิเวทานครับ just in case pressure does come in เฮสเคทเก่า from any of those surrounding areas, and yes, indeed it does, and it looks like from the direction of High Desert. อีกแล้วฮะ Comes in very quick there, ringing the dinner bell, and everybody wants a taste here of Rogue. Sweet Dreams trying to get his way out here. It looks like they may be able to give him a bit of breathing room. We got about 10 seconds out from that Wraith portal concluding. That will be an increased boost and mobility to be able to help escape there as Dropped made his way past with that grapple. Yeah, and they do lose Huskers there. Pressure might have come from High Desert, Bunker, maybe a little bit of both. But now Wyvern as well, we see in a pretty comfortable position in terms of armor and weaponry. And not afraid to engage. No. Questioning who they find on the other side, though, but back a little bit more closer to farm. It's going to be Soar here, looking to be able to try and take flight, but it's struggling there. RPR going to be first to knock. Thermite grenade trying to execute there. Going to set him low, but not enough for a kill. น็อกอยู่ฮะแล้วตอนนี้โผล่มาแล้วกำลังยังไงแต่เหมือนทำดาเมจไม่ได้เลยสำหรับลาสแล้วลาสยิงพลาดเยอะมากฮะ That was a great shot there from IPN. He's got a 301 out. Good shots there. Shield's broken. Just come back. แล้ววางเครื่องแล้วครับ MVP on the other side also going to take some MVP time. พยายามจะยื้อเวลาเช่นเดียวกันครับแต่ MVP ยังครบ3ครับแต่ซอโดนซ้ำไป1ครับ Just is 2v3. Moffers though, without any shielding at least available now. Generator, I believe, set a little bit farther back. Maybe already destroyed there. Soar will be able to get the battery off. One more there if it's going to be necessary. Couple syringe attempts here from Moffers as you see him jump up to try and get information. Banner going to be acquired. Let's see if they see any more tracking down here as Soar. Maybe getting a bit bold. และซอได้เกาะม่วงของเพื่อนมาครับโรบดรอปเหลือโรบเพียงคนเดียวเท่านั้นครับน่าจะปล่อยอันดับนี้ไปเลยฮะในเกมนี้ครับยื้อไปก็เหนื่อยนะฮะไปพักแล้วคุยกันดีกว่าว่าเกมต่อไปจะทำยังไง Potentially a team we could see out earlier than the rest. หวังว่า AS3 จะอัปเดตครั้งใหญ่ We're taking a glance at TSM. First time we got to see where they sit here in match point in this round. Dead center in the map. Look at that gear. Not too shabby across the board here, Bravo. Looking pretty good. Also, in a town commonly referred to as Bunker Town, we also know that this is a pretty common place for them to sit. Nice little peek there. และ TSM พยายามมองไปรอบๆฮะ Gonna take some time to heal up. มีหลายบ้านเหมือนกันฮะที่มีคนอยู่ Concentration on Rep's face there. Confident man, and understandably so if you had the track record that TSM does. Remember TSM with that big win in Skulltown that actually denied the Na'Vi victory. Great shot here. The irony of them being denied the victory just one game ago. อยู่ตรงเขาของ River VP ตรงฝั่ง good positioning. And this is what we've seen from VP a lot in this finals. As Res attempt number 2 comes in here for Rogue. It seems like at least not going to be pressured as quickly as we saw before, but merely scraps to be able to pick up from as we get ourselves a closing circle. แล้วโลครับกลับมา2คนแล้วฮะ Gonna try to catch up with Dropped here now. Back over to High Desert. Here's Sentinels. Like we said, a team that's so mechanically talented and often regarded as the best 1v team that's head to head. และสามารถต่อยได้นะครับสำหรับฐานเสาของ asking for wins from them so far across these 8 games so far. We're just asking for points on the board, but they're unable to hit the 50 threshold. They're still 5 away, which is not what you'd expect. Simply they're still in their tournament performance so far. And before this gets too wild, I think it's important to bring up that I think the two teams that sit at the, they aren't at the 50 threshold yet, are that between Sentinels and VP, but two different strategies for the most part when looking at them approach. For Virtus Pro, we see a lot more methodical play coming out from them. Yes, there was some aggression, but for the most part, the transitions, the rotations, the gatekeeping. But Sentinels, it's the opposite. It's shift W at your face, watch us kill you. Now, if we look at the team succeeding, what play style is actually thriving? And it
turns out majority concentration. I'd say 60-40 in favor of aggression. So the fact that Sentinels isn't there, I think is very, very concerning and maybe not up to snuff at the same pace here of some of these other rosters. Keep in mind, with that playstyle, they're also going to now be going up against the more teams that are on match point. Those teams that are on match point are going to be playing very different playstyle than maybe they would even normally play in the lobby as early as this weekend, as they're going to be much more hesitant to take those risky battles. So they're forced to get as many points as they can in those engagements to put as many kills as they can on the board, and they're increasingly playing against opponents who do not want to take those engagements. So many mind games. As you can hear, the crowd getting very hyped here for what feels like an impending end to this event. ลุกมาได้ฮะ Yes, indeed, a fantastic crowd here in Krakow. และตอนนี้เริ่มมีการปั่นกันในสนามเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับกองเชียร์ And Soar with a respawn as well, and must be the most respawns we've actually seen in a finals match so far. Hands down. But the question is that really necessarily going to help their chances? Because other than Rogue, because they are at match point, they're in a situation where you could argue yes, because Outside found a way to get around. But maybe not gonna hear in this transition. I mean, Rogue has been trying to get out of Crossroads, a high desert area for what seems like the entire game, and they're just running into bad luck after bad luck. Their sweep goes down at the hand of Orax, and now look at Sentinels also pushing in towards Bunker. Penta does get แล้วเพนท่า first เก็บโร on ก sweep สวีท as ดรีม well, ออกไปจาก once เกม again ฮะ mean just one player alive for the Rogue side. Well, Navi look at this. Penta tracking into Navi from behind, and Navi's actually distracted. This could be a very big battle here around แล้ว Bunker. ไวเวิร์นครับเก็บ CLG ออกไป out จาก there เกม from ฮะ Impulse, and they're finding players who are going right เก็บ across แต่ the ก็ face. เก็บเซนติเนลฮะ And they're flying in right now. เป็นท่าครับ Going to be a full third-party party battle. It's very important to know that Penta needs to be able to rid of Sentinels if they want to focus on Navi, who now has control of the bunker. They find themselves a first kill. Seems like the full wipe there on Sentinels as the rest of Navi help clean up that one. นาวิจะทำยังไงกับเพนท่า All of ครับ Navi on the other side of the door. I want to see a zip over. Please zip over if you're on the outside. Maybe flank trap. Maybe Navi into it. We'll see if that's worth it. They might risk too much positioning. They actually open the door themselves. They release the thermites on the truck, and that is enough ยึด to push พื้น them ที่ back ตรง for นี้ไว้แล้ว just ครับ a moment. การที่จะเข้าประตูบังเกอร์นี่ต้องทลายเข้าไปอย่างเดียวเท่านั้น Also, if Penta's not going to go for the zip here, they should go for that zip that we showed a little bit earlier, and I believe it was last game off to that left-hand side. But Still a third party here, though. Yeah, returning back to where they thought was comfortable here. What Navi used to be home. Navi pushes out right on Penta. They take the high ground right now, but take a look at this. Shield's being exchanged. 3 players still alive for both sides. Oh, it takes the portal and just knows right out. But that ends back into the bunker here as we glance at Penta. They go and bamboozle เพน the ท่า old เข้า bait ไป and แท switch. นฮะ Take a look เป็ here. นท่าฉลาดมากครับ เข้าไปแทนอย่างนี้ แล้ว กลาย It's a เป็น base trade and a half. And it works in favor of Penta. The circle's on their side. And I don't know แล้ if ว we've ก seen ลาย a เป็น clearer ไว base เวิร์นแทน trade นะ in ที่ professional ต Apex กที่ Legends ลำบากครับในการเข้า we พื้น just ที่ฮะ saw. And Penta now อย่างว่า bunkers up in bunker, and Navi is like, wait, wait. แล้วนาวีโดน Navi may be บี wondering บ if อยู่ they ใน should ห้อง have แค taken บ that ๆอย่าง push นี้ฮะ onto the western bunker wall, excuse me. And talk about the reaction time. Now Navi's zipping up. แล้ว Oh นา my วี goodness. บ Now อก they're going to กู try ไม่ and go ไป for the ทางนี้ก็ trap. ได้ And วะ here's this, they can tip all the way up and แล้วขอ over. เก็บดรอปก่อน Don't ครับ catch it though, so they're going to have to drop down. That's going to be dropped. And แล้วเก็บ finally, โลกไปเรียบร้อยครับ drop goes down as well. And MVP and Wyvern still fighting it out, despite being at very different sides of the table. Back on board และ with Wacko MVP and กับ Penta ไวเวิร์น and Bunker, and Navi still wondering, wait, what? A little bit of MVP battle. เก็บ Curious to ไว see what's เวิร์น gonna ออก happen จากเก there. มหรือเปล่า Just quick reminder and update here with Rogue now off the table. 7 Delhi teams ยังอยู่หรือ have เป an ล่า opportunity to be your champion. They are Wyvern, Navi, TSM, Gamers Origin, 789, Penta, and G2. Navi still trapped outside bunker, not invited to the bunker party. CLG ก็ Selly though แคมป์มา from เรื่อยๆฮะ Wyvern เหลือคนเดียวเซอร์รี่เหลือคนเดียวครับ has to cancel the battery. Now going to fly Sorry, back in, Wyvern. cancels Sorry. again. And แล้ว in มา trouble เจอ with ต่อ still อย่า shots ง coming in นี้ and knows there's opponents inside as ปัญ well. หาฮะ These dire circumstances. He ยาม basically kissed ย้าย that ขึ้น barrel มา on his way past แต่ that รูข้าง window. ล่างมันยิงได้นะ Just as thankful that those shots are being exchanged into Penta bunker instead of onto that rooftop. ยึดพื้น So ที่มาแท notice, น and นะ let's not be transitioned แล้วนา differently. วี They บอก have ว่า 38 seconds to กู make จะ their เข้า way ทางนี้แหละ through Penta. And จะ there เอา it is. กู They're ว่า going to go ahead and push. แล้ว One นา arc วีบอก star, กูพุช but แล้ว that's นะ not going to be fast enough. 13 damage. Here we go. กำหมัด Bravo. ใส่หน้าแล้ว From distance, we'll see if they แล้ว can จัง go หวะ in นี้ there. Yes, นาวี indeed. ได้เพนท่ามาหนึ่งคนครับ Goes down. Let's see. Navi now has และ to นาวี push in. ล่วงกันไป 1 ครับ and 1 here เท for กัน the แล้ว two teams. That the door is going to go ahead and open. There แล้ว we ได้ see มา2 ครั้ง Navi สำเร็จ pull แล้ว ahead. แล้วเหลือ Find แค่ themselves a คน kill. เดียว They're ready to 2 ต่อ finish 1 แล้ว this ครับ up. จังหวะนี้แล้ว Trying to get เพน away ท่า to กำลังจะ grapple over, but it feels like it's just ถูก still กำจัด
the inevitable here. Grapple up in 3, 2, 1. Here we go. Find ourselves the last target. Likely going to drop down at the backside of the generator. But look at this. Navi feeling very good with their bunker transition. PKF likely pretty thankful that as he was getting the finish on that animation that there was not a peacekeeper or anything like it on the other side. Orax the only player alive for the Penta side. And what a battle between Navi and Penta. We could not ask for a better view of this back and forth between these two. The fight และระเบิดมารัวๆอย่างนี้ครับ7 8 9 roster that we haven't seen in a little bit. อนุญาตครับเล่น70 taking that high ground transition outside of the bunker, the one we were highlighting before, and they're going to go ahead and drop right into things. It's very risky. It's already Cassandra struggling to be able to take that fight. แล้วจังหวะนี้น่าจะเสียหายฮะเสียหายหลายแสนเลยครับสำหรับ7 8 9แล้วระเบิดมันเยอะเหลือเกินวอเตอร์สโปครับเจอกับ and back here in the middle of it, Navi actually struggling against Navi ครับ Yeah, look at VP here now. It's just Taylor and PJ. Navi ถูกเอาออกจากเกมหรือเปล่าโดยวอเตอร์สโปครับ Taylor trying to get any shots that he can here. Peacekeeper is downstairs. You can hear it. แล้วเพนด้าก็หายออกไปจากเกมเหมือนกันครับ Takes it and now that'll be Virtus Pro out as แล้ว well. วอเตอร์สโปก็ออกครับแล้วทีนี้ TSM ครับเป็นโอกาสของ TSM แล้วล่ะฮะ We're checking in with TSN. It's just Abralili on your screen. เหลืออยู่2 คนครับ I believe is the one down, so only Abralili and แล้วอาบาเลลี่โดนมา2ช็อตอย่างนี้ครับ survives with that grapple thanks to the cover GO shots. เอาอาบาเลลี่ออกนะ a little bit longer. Reps the only one now left alive here for TSM. และ GO บอกว่า trying to find a way here into the circle. You hear how they're calling out, find a way to hide. It's 6 squads now left remaining here. Reps will need a small miracle ค่อน and ข้าง a lot ดี of ครับ things to go his way พื้นที่ if he wants to close out the victory here. Who do we have still remaining? TSM ถือว่าย้ายที่ช้า We ไป just ฮะ lost ourselves Navi, so we've got Wyvern, TSM, Gamers Origin 79, Penta, and G2, and TSM only one person alive here. Currently, Reps has to make the miracle play. Taking a look at MVP as และ well. MVP ฮะ One of our squads not on match point, but one of our teams that can absolutely ruin the fate of one of our teams on match squad without, match point without a doubt. Let's see if they can find a way to get themselves here up towards that high ground. GO กับ G2 แล้วฮะงานนี้แล้วเพนท่าไปแล้วฮะ match point here as we have Wyvern, TSM, Gamers Origin, 789, TSM Penta, and G2. Those are all our match point teams. We did just TSM ถูกเอาออกจากเกมครับ GO เอาทุกทีมครับแล้วฝ่ายเควสครับเก็บแกมบิดไปได้ฮะ That's right, so that's MVP ยังเหลือครบครับ MVP there, so that's only going to be 5 teams. Now และ 5 พยายาม squads ขึ้น left. เอา That's ครับ going to be แกมบิดเหมือนจะออกจากเกมไป MVP พังงาดง้ำกลับมาแล้วครับแล้ว G2 โค้ positioning over this final circle here, Bravo. ทางไฮกราวตรงนี้อยู่น่าจะยังอยู่ได้อีกนานครับแต่สำหรับเกมเมอร์ออริจินครับมีปัญหาหนักแล้วแล้วกูลืมเอาเสียงลงไม่มีใครบอกเลยเสียงมันก็ตีกันนะ MVP ครับแล้ว MVP เอา GO ออกครับผม MVP บอกกูพังงาดอีกครั้งฮะG2 ลาโซฟฮะแต่ G2 มี R99 แต่ไม่มีแม็กนะครับเพราะไม่ได้รูทมาเลยแล้วยังไงฮะG2ย้ายเข้ามาในบ้านแล้วเกือบปักตัวครับแต่ไม่ปักฮะสำหรับ G2 จะเอาชนะในครั้งนี้ได้หรือไม่ครับ MVP G2 แล้วยิงหลังไปขนาดนั้นครับแล้วน่าจะอีกนิดเดียวแล้วไฟเควสครับเอากลับมาแล้ว G2 โดนเอาออกจากเกมครับผมแล้ว MVP ฮะอีกกี่เกมวะเนี่ยแล้ว MVP ชนะครับผมดูดีๆ MVP ก็พังงาดง้ำคำโลกฮะปล่อยกูไปนอนเถอะมาด้วยเกมอยู่กันต่อไปครับ